Another day, another paket. Langsung aja kita buka paketnya. Hehe, nih dia nih yang lagi banyak banget yang cari ya. Ini Polki pembersih kulkas sudah terdaftar di Kemenkes ya. Dan ini antibakteri, dapat membunuh mikroorganisme yang ada pada kulkas agar terhindar dari bakteri E. coli dan salmonella. Langsung aja kita coba. Cuma disemprot-semprot, nah ini udah bersih semua. Buat teman-teman yang lagi cari pembersih kulkas nih ya, ini. Kobut saranin banget, Polki pembersih kulkas. Udah harganya murah, dan sudah terdaftar di Kemenkes ya. Buruan teman-teman, cek di keranjang kiri bawah. Langsung aja gas, check out sekarang juga.